Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama saya Rusdi Syarif. Baiklah penonton semua, apa kabar? Semoga kita selalu sehat-sehat saja dan selalu bersemangat dalam membuat aktivitas kita sehari-hari. Rezeki kita tentunya semakin lancar mudah-mudahan. Dan ini berkenaan dengan situasi di Malaysia ini ya. Sekarang kan PKPB, Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat. Tentunya ini untuk negeri-negeri yang dibatasi perjalanannya sangat susah untuk membuat perjalanan, terutama untuk bagi yang tinggal di Selangor, Kuala Lumpur, Putrajaya ya. Tapi untuk di negeri lain yang di Semenanjung ini itu masih bisa seperti biasa, tapi dengan menjaga SOP dan bisa untuk berkeliling atau jalan-jalan di Semenanjung ini. Berkenaan dengan jalan-jalan ini, warga negara Malaysia ini sangat suka pergi jalan-jalan, sangat suka pergi melancong. Apalagi ketika mereka bercuti, mereka suka cari sesuatu tempat yang jarang mereka kunjungi, atau bisa jadi mereka berkunjung ke sesuatu tempat yang mereka pernah datang tapi mereka semakin suka untuk datang ke tempat tersebut. Salah satunya negara kita Indonesia, karena kita pun orang Indonesia pun banyak juga yang suka melancong ke luar negara ya. Walaupun mungkin ada yang lebih suka di dalam negara, tapi kita sekarang membahas tentang ada seorang YouTuber ini, Bang Khairul Jamain namanya, Khairul Jamain. Kita sama-sama subscribe channel YouTube Bang Khairul Jamain. Jadi di sini beliau bercerita tentang bahawa beliau ini sudah 10 kali travel ke Indonesia, dan dia bercerita bagaimana sebenarnya layanan orang Indonesia terhadap orang Malaysia. Ya, kita lihat kadang-kadang kan menurut cerita yang didengar di masyarakat, kalau layanan orang kita ini pada sebagian tempat ada yang kurang enak. Oke, sekarang kita dengar bagaimana keterangan dari Bang Khairul Jamain ya. Kita lihat videonya. Assalamualaikum. Hai Bang Khairul Jamain. Bla bla bla. Ini aku nak bincangkan satu topik yang hangat. Bukan hangat lah, aku rasa kontroversi sikit. Kontroversi? Dan juga orang kata menarik lah untuk aku bahaskan, iaitu layanan orang orang Indonesia terhadap orang Malaysia semasa kita travel ataupun berada di sana lah. So kalau kita tengok dekat media sosial sekarang, especially berkenaan dengan bola dan sebagainya, banyak komen-komen negatif yang dilemparkan. Tak kisahlah daripada Malaysia ataupun daripada Indonesia, sama dalam sebab bola kita bergaduh ya, orang yang banggangan, kita tak nafikan benda tu kan, semua dekat ada orang banggangan. So jadinya aku nak ceritakan pengalaman aku rasa hampir 10 kali juga aku pergi ke Indonesia. Pengalaman aku, layanan mereka terhadap aku elok ke tak elok ke, betul ke yang macam dekat dalam media sosial ni katakan, oh kalau datang Indonesia nak pukul, nak apa. Aku akan ceritakan tentang pengalaman aku. Ini pengalaman aku sepanjang 10 pengalaman. kali aku kita pergi mesti banyak belajar daripada pengalaman sendiri atau pengalaman orang lain. Bukan satu tempat tapi di tempat-tempat yang berbeza. Kalau nak diikutkan seberapa banyak tempat yang aku pergi, aku senaraikan mula daripada Kepulauan Sumatera. Aku pernah pergi Aceh. Aku pernah pergi Medan, Danau Toba, Kerinci, Solo, Padang, Bandung, Jakarta, Lombok, Bali. So 10. Betul lah 10 kan. 10 sampai ke Lombok juga Bali ya. Ataupun 10 daerah Indonesia aku dah pergi. So kalau kau tanya aku, diorang punya layanan terhadap aku ni ikut pengalaman aku rasa sangat special. Bukan apa, sangat special ya. Aku siap ada kawan baik dekat Indonesia. Aku ada dekat Aceh, aku ada dekat Bukit Tinggi, Sumatera Barat, dekat Solo ni special. Aku ada family angkat lagi.
Dan juga terbaik di lah. Lombok jugalah, aku ada Saudara kawan-kawan angkat di betul. Lombok juga kan. So sebenarnya dekat media sosial tu bagi aku itu cuma budak-budak yang belum tumbuh dengan sempurna lah Yup. otak dia. Saya pun Especially kadang otak berfikir dia lah macam kan. tu ya. Dan orang yang komen-komen macam tu orang yang tak pernah keluar daripada negara dia sendiri, tak kisahlah daripada Malaysia atau Indonesia kan. Sebab diorang tak tahu apa Boleh jadi yang ya, penonton. berlaku in real life. Kita hidup harmoni babe. Aku datang sana, aku dilayan macam raja, kau tahu tak? Ada satu peristiwa tu masa aku dekat Lombok kalau nak diceritakan. Time tu kita orang datang Lombok, untuk misi Lombok ni kemanusiaan. tempat yang sangat cantik. So kita orang pergi satu kampung ni, dia kawasan pedalaman lah, dekat atas lereng-lereng bukit kan, tinggi kan. Perjalanan dia dari Mataram tu hampir 3 jam, 2 jam setengah, hampir 3 jam lah. Mataram, Bila kita Bali. orang sampai, dia terus jamukan kita orang pisang, biskut, kopi apa semua. Padahal ni aku nak cerita ni, padahal rumah diorang semua roboh, hancur. Diorang duduk dalam kemah. Masya Dan Allah. diorang pun tak cukup bekalan makanan. Jadi aku macam, aku rasa tak best lah. Aku macam aku cakap lah kat dia, tak perlu. Kita orang tak nak, kita orang datang bukan nak makan, dahsyat. kita orang datang nak bantu. Dalam Kita keadaan orang macam yang tu ya, bawa tapi masih makanan melayan untuk orang bantu. asing Sepatutnya kita orang yang seperti bantu, itu. bukannya kamu yang bagi makanan dekat kita orang. Lepas tu kau tahu dia cakap apa? Dia kata, maaf tuan, kamu adalah tetamu, kami harus layan kamu seperti tetamu. Betul. Tak kisahlah rumah kami Tetamu roboh ke apa, mesti tapi bila dilayani dengan tetamu datang, sangat baik. kami harus melayan kamu. So Betul. kalau kau tanya aku, Islam kalau rumah aku roboh, tetamu menganjurkan datang, kita seperti aku itu tak ya. rasa aku nak layan diorang tau. Tapi orang kata aku nak ceritakan layanan diorang tu sampai macam tu sekali kan. Dan Terbaik. juga beberapa peristiwa yang lain lah, seperti dekat Jakarta, ada juga dekat Padang, dekat Padang. Bukit Tinggi. Dekat Bukit Tinggi tu nama dia Arkan ya, nama dia Arkan. Arkan. Dia sangat baik dengan aku. Kita orang selalu terbaik lah berborak. Arkan. Dekat Solo aku ada family angkat dan Oh, adik family angkat, nama dia angkat. Malim. So benda tu Malim. orang kata semua persepsi negatif tu hilang. Aku pergi 10 tempat ni semua diberi layanan yang baik. Ya. Sebab Kalau kita baik sama orang, orang pun akan baik sama kita. Kalau kau masuk kandang rimau mengaum lah kan. Aku rasa tak ada lagi bila aku bagi tahu aku dari Malaysia, tak ada lagi orang datang, oh dari Malaysia, kita kena pukul dia. Tak ada. Aku tak jumpa lagi lah kan. Tak jumpa sepanjang Alhamdulillah. aku travel Terima dekat kasih Indonesia kepada tu. Bila aku seluruh cakap warga orang Indonesia yang telah paling-paling melayani pada orang menganjing asing lah. atau orang dari mana saja Betul, seperti betul, ini ya. betul. Terima Kat kasih. Ros mana? Oh dari Ya, Malaysia kita sebut orang asing ya, karena tapi bukan benda tu aku anggap warga sebagai negara perawan, sendiri. sebagai biasa. Tapi Dia kita umpama, tetap kalau satu aku nak rumpun cakap dekat sini, Melayu ya. Dia umpama kalau orang Indonesia datang Malaysia, kita cuba mengolok ataupun kita cuba menganjing cakap orang Indonesia kan. Ya bisa mas, ya pak, macam tu lah. Macam tu Ya, lah bisa, juga mas. bila kau datang sana, dia orang bergurau dengan cuba mengolok ataupun cuba meniru bahasa kita. Tapi tu dia totally salah lah. Bukan semua benda kita nye kan. Pelik betul kan. Tapi aku layan je lah sebab aku anggap itu hanyalah gurauan yang Betul. mampu merapatkan aku dengan mereka. Betul Kadang lah. gurauan ini Macam yang ni aku membuat nak cakap. kita semakin Aku rapat seronok dengan datang orang Indonesia. kan. Kalau aku datang Indonesia, aku rasa seronok sebab satu tempat dan kawasan-kawasan dia banyak kawasan-kawasan yang menarik, tempat-tempat yang menarik. Aku pergi mana, Danau Toba, Aceh, banyak tempat-tempat yang menarik. Danau Toba tu sangat menarik. Ada je gunung dia yang best, pantai dia yang best, orang kata hutan, air terjun dia Di yang best. Padang tu Ada banyak je tu benda-benda pantai-pantai yang menarik aku boleh apa? pergi dekat Pantai-pantai setiap yang bagus. tempat, kan. So aku Betul. harap rakyat Malaysia, terus? kalau orang Indonesia datang Malaysia, kita layanlah sebaik mungkin. Kita layanlah seumpama kita melayan tetamu dengan hormat. Macam mana aku merasa ataupun mereka melayan aku semasa aku travel dulu. Aku sangat berterima kasih kepada rakyat Indonesia yang menerima aku dengan hati yang terbuka kan. Jadi untuk korang di luar sana, jangan percaya dekat media sosial ni, especially yang bergaduh-bergaduh ni. Di Malaysia, channel Indonesia, YouTube saya klaim pun sana banyak sini, tu yang bergaduh. Itu semua bullshit, kasihannya. kau tahu. Itu semua tak ada benda pun. Kak aku siap tanya lagi, betul ke negara korang claim ni? Lepas tu dia siap cakap, kisah apa kita orang, kalau makan tu makan sajalah kan. Betul. Itu hanyalah orang kata Pening juga fake kalau news kita mengurus ataupun urusan hoax orang lain yang ya. cuba dicipta oleh media-media tempatan Malaysia, Indonesia ataupun sesetengah orang yang tidak bertanggungjawab, hanya Betul. sekadar untuk melaga-lagakan. Betul. So benda tu Waduh, ni macam bahaya kau orang yang bayangkan, suka kadang-kadang seperti berhimpun ini, yang yang suka orang kata melaga-lagakan berhimpun, tu. satu orang, 200 orang berdemo nak tuntut
claim sini. Diorang ada 200 juta rakyat, kau tahu tak? Kita ada 32 juta rakyat dia dekat Malaysia ni. So jauh beza. So sedikit orang tu yang demo claim sana sini tu, itu tidak mewakili seluruh rakyat Indonesia. Kita kena faham benda tu Tapi itulah, orang kata masyarakat ni terlalu sensitif kan, sebabkan media sosial ni, berita-berita media sosial ni yang diorang lihat, diorang tonton, diorang baca ni telah meracuni minda diorang. Sebab diorang tak keluar, diorang tak keluar untuk travel, diorang tak keluar untuk melihat. Jangan terlalu kita telan habis-habis keharmonian tu antara Malaysia dan Indonesia tu sebenarnya. So, satu nasihat kepada semua rakyat-rakyat Malaysia ataupun backpacker yang baru nak start, korang baru nak start travel dan sebagainya. Aku showkan korang pergi Indonesia untuk orang kata apa? Negara pertama untuk korang travel ataupun negara pertama terima untuk kasih. korang jejakkan kaki. Terima kasih Bang Khairul Jama'i yang terbaik. Sebab apa? Memilih Indonesia sebagai destinasi yang pertama. Dekat sana banyak tempat-tempat menarik. Kedua, bahasa sana mudah, kita senang faham, diorang pun faham. Betul. Ketiga adalah makanan ni, kalau korang nak cari makanan halal, dia bukan satu masalah kepada korang berbanding kalau korang pergi Taiwan, China, mana lagi negara-negara yang non muslim kan. So agak susah lah kan. Tapi untuk korang untuk start travel, Indonesia adalah negara yang aku boleh suggest pergilah travel. Selamat datang kepada warga negara Malaysia di Indonesia. Especially diorang punya culture, diorang punya nature, diorang punya makanan. Orang sana baik-baik sebenarnya. Baik, insyaAllah baik semua orang kan. Sana jahat apa semua. Tidaklah. Sama. Orang jahat ni dekat Malaysia, dia dekat Indonesia pun ada. Ada, di mana-mana ada orang jahat. Kita berkomunikasi atau macam mana cara kita berkawan dengan orang. Saya suka kalimat ni. Bagaimana cara kita berkawan dengan orang. Layanan orang Indonesia terhadap orang Malaysia yang dekat sana. So aku harap kalau orang Indonesia datang di Malaysia, korang layanlah dengan baik. Sebab mereka sudah layan kita dengan baik semasa kita berada di sana. Jadi kalau korang yang sedang menonton video ni pernah pergi ke Indonesia, ada pengalaman-pengalaman best, menarik dekat Indonesia, sila komen dekat bawah, sharekan benda-benda yang best kan. Mesti korang ada family angkat dekat sana, ada kawan-kawan baik korang dekat Indonesia sana. So kita sharekan benda-benda yang positif supaya rakyat Malaysia dan juga rakyat Indonesia tahu bahawa Abang Jama'i selalu berfikir positif dimanapun berada. Okey, itu saja. Kalau korang suka, korang boleh like, share dan subscribe. Yang penting korang subscribe. Kita gonna be to road kita akan road 100k subscriber. Terima kasih sebab korang sudi mendengar aku bercerita, membebel berkenaan dengan pengalaman aku backpack. Okey penonton semua, di sini saya sangat suka dengan cara Bang Khairul Jama'i ini. Ada satu kalimat yang paling tersentuh, iaitunya bagaimana cara kita berkawan dengan orang, bagaimana cara kita bermesra dengan orang. Ya, dimanapun kita tinggal mesti ingat kalimat ini. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Kita mesti merasa bahawa kita bukan orang lain. Sebenarnya kita ini sama ya. Saya pun datang ke Malaysia ini berusaha untuk menjadi orang baik, berusaha ingin menjadi terbaik di orang-orang sekeliling kita. Ya, kemanapun kita pergi, pastikan ingat bagaimana cara kita memperlakukan orang lain. Saya pun di sini terima kasih kepada warga Malaysia yang kenal dengan saya dan telah pernah bertemu dengan saya. Mereka sangat baik semua, bahkan ramai yang menolong, sampai-sampai ada yang mau membantu saya untuk ambil satu kereta, dan berbagai lagi kebaikan-kebaikan orang lain yang mempunyai layanan yang sangat baik kepada saya. Belum lagi ada yang selalu bawa saya bercuti. Seronok. Ya, ketika kita bicara tentang kebaikan orang, sebenarnya orang baik sama kita adalah karena cara kita berkawan dengan orang tersebut. Orang itu baik kepada kita, bermakna kita sebenarnya telah baik juga kepada orang. Ya, inilah yang mesti kita ambil dalam hidup ini, bahawa biasakan berpikir positif, biasakan memperlakukan orang lain dengan cara yang baik. Terima kasih. Mudah-mudahan kita mendapat manfaat daripada video ini, dan jangan lupa share video ini kepada yang lainnya supaya lebih ramai yang tahu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.